rebus 250 gram daging sandung lamur dalam 2 liter air bersama 2 batang serai yang sudah dimemarkan dan 2 cm jahe sampai daging empuk. Angkat daging, potong-potong persegi 1 cm. Ambil kaldu 50 ml untuk sambal, haluskan 4 buah cabai rawit, 3 sendok makan petis, 1 siung bawang putih, 1/4 sendok teh gula pasir, dan 1/2 sendok teh garam. Tambahkan kaldu, aduk rata lalu sisihkan. Rebus sisa kaldu, tumis bumbu halus yang terbuat dari 8 butir bawang merah, 4 siung bawang putih, 1/2 sendok teh ketumbar, 1/2 sendok teh merica bubuk, 3 cm kunyit bakar, dan 1/4 sendok teh jintan. Tambahkan daging yang sudah dipotong, 5/2 sendok teh garam, dan 4 sendok teh gula pasir. Rebus sampai bumbu meresap. Tata 6 buah tahu kuning yang sudah digoreng setengah matang, daging, dan bahan pelengkap berupa 300 gram mie kuning, 150 gram tauge seduh, 6 lembar daun selada, dan 6 buah perkedel singkong. Siram dengan sambal lalu sajikan.